Kia ora ko Raukura ahau, kei te hana ahau i tētahi inu tiakarete. Te tuatahi, me horoi koe i o rinarina kia mā tonu. Tuarua, me tiki koe i o mea, ko te miraka, ko te Milo me te huka. Ā, i puru ai ahau i nā mea i roto. Ā, nā mea katoa. Ā, nā mea kei roto ko te miraka me 350 miramita te miraka, me tahi noiho te pune o te Milo kauae mauna, ā, me koata noiho te huka. Āe. Mēnā kei te hiahia koe he inu hauora, me whakamahi koe i te, me tano koe i te miraka ka puro ai te almond milk. Ka tanohia te Milo ki te tiakarete, 70 paheneti tiakarete, mēnā kāre koe i tērā, me whakamahi koe i tētahi raupaheneti cocoa powder. Me tano koe i te huka ki te organic maple syrup. Kei te blitz ahau ināianei. Purua i roto. Tino reka koutou mā. Ā, me tiki koe i tō taupoki, me purua koe ki te Tēnei pea 20 hikona nā te mea kei te tae noho tēnei. Āe, tino pai ināianei. Ināianei, kei te haria. Mm, koutou mā, titiro ki tēnei inu. Mm. Ināianei, me tiki kē i tētahi, ētahi kauae rahi i te Milo, ka Sprinkle i runga. Mm, koutou mā. Titiro ki tēnei inu. Mm. Mm, tino reka koutou, me whakamahi koe i tēnei. Ka kite.